Kalau kamu dengar suara ini malam-malam, sumpah, mending kamu ngumpet aja di dalam selimut. Jangan dicek. Hah? Suara apa emangnya? 1. Sedih banget kok lebih banyak yang sayang harta daripada ibu. Padahal ibu yang telah melahirkan. Kalau kamu lebih sayang yang mana? Yang sayang ibu ayo dong follow, like, komen, dan share sebanyak-banyaknya. Semoga kita semua masuk surga, amin. Suara dari anak ayam. Katanya, kalau ada suara anak ayam malam-malam, itu tandanya lagi ada hantu di sekitar situ, termasuk kuntilanak. 2. Suara jeritan bayi. Kalau kamu tinggal di daerah yang tenang seperti hutan atau lingkungan yang sepi, tiba-tiba kamu dengar suara bayi, itu bisa jadi adalah Tianak. 3. Suara orang nyapu. Jangan pernah kamu buka pintu dan ngecek, karena katanya itu sebenarnya adalah suara rambut kuntilanak yang terseret di tanah. 4. Suara pasir atau batu yang jatuh di atas rumah. Katanya itu pertanda ada orang yang mengirimkan ilmu hitam ke rumah kamu. Serem banget. Tapi daerah ini sih aman ya. Ini udah malam gini juga tenang-tenang aja, nggak ada bunyi apa-apa.